سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulamaye kiram goronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Onorar muúntu beci important, beci mane ki dorhari hodún hotá. Añárar uggwá activist bái, ziba niki yar agoti beca beci mehénnot goijjé, añár loi interview ókkol goijjé. Toi báiye kessú hotá hoiyé, hotá gínore dil demak lagaiyóre fúni. Sóiyi ódde óile báiyolla dua goríyon, ar comment goríyon. Golti ódde óile no fúniyon. Ar share goríyon koumore. Toi part yián óilde 275 lombor part. Toi beci dorhari voice de yíanolla onorare añí fúnai di voice gín. Toi onora agoti fúni só voice gín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakan Rohingya Scholar Group or member an bái en beggúnore salam ar dua. Alhamdulillah, Allah taala añáre gom raikké, onora beggúne gom raikíballa dua gorir, gom táiballa. Gom asé buli ummid acá gorir. To bout deri ór, ere hotábatta hoó no zar. Time. Ar mane clip ó beci beci de tálla buli fúnte fúnte ar hoibálla time ó no táke. Ehón clip uggwá añí sibi dóijji, añárar uggwá bái, nombor óilde Saudi Arabor nombor. Toi lekin hotá fúni dite to ebbare gonikka dhikka. Boiddo, boiddo hotá no asé, dabai gorá de, zara fura gore. Ar uggwá asé de mane boiddo. Ei boiddo íba mane ken gona, gona de. Aguri, aguri gona de. Toi iya yo mane ken boiddo dhikka gona de. Busidongor mamala, Saudi Arabot tái gonon. Baade Mondur mamala, Iuropot tái gonon. Toi gonit fare, no fare de no. Gonit faille, gonit kettit, mane ken eilla elom, gone fare de elom itattí tákon fore. Agor zatti ze elom iyan no táke, elom iyan sára zodi goni de, ite maincóre mane ken borbad gorále borabor, zare goner, zalla goner, zetaralla goner, itarare borbad gorále borabor. Ar mane ken nizor faidalla goner de ó. Ar mane ken nize to faida zodi no fadde óile, nize kessú, nize nize kessú goniya hoiye na mane ken ekkán nam de, ham noile no goi, nam moille morok goi, ze moribo morok goi, ze duk faibo duk faik goi, mane ken añí ekkán mane ken gonikka nam óile mane ken goni hoi, mane ken iyan óile mane ken añí title loi. Eng hoiyene gonot de buli buza zar. Bái, ain hotá ehónot serious de beggúne zane. Beggúne hoi fare. Añí ere hotá hoite bek group or bái beggúne fúnibo, fúnibo buli buzir, fúnibar lagi añí request gorir. Hoidde hotá iyan. Ehónot beci serious time, añárar Rohingyalla, Arkanor zobinor maze, har ekkán zagat. Tar bútore number one mane ken Mondur de Busidong óiye. Ehón halot Mondur de Busidong, halot eilla boinne. Toi ki hoódde Bormar army ARSA loi no mille, ARSA army Bormar loi mille, ar ki hoódde mane ken Bormaye farar Rohingyar fuaindore daki training di hátiyar diye Mog bagir loi maramari goríballa, lorai goríballa. Toi ki hoódde Mog bagir fúañti inditti añárar ARSA-r namor uore zeggúa niki group asé, ARSA to nai, ARSA-r leader o nai, ARSA-r leader kúde hoiye enos goi raikké bout deri ór. Mane ken añára ARSA stop gorí félaiyi. Officially announce gorí raikké. Tar hakikot mane ken ARSA-r leader ziba niki añárar jonab Doctor Yunus sáb asé, íba yó ham ín no gorér. Añárar Nur Salam sáb ó ham ín no gorér. Ítara ham eri di baade, ítara ajolot ham ín no gorér. Toi ítara burai ói giyói. Toi baade ki hoile, ARSA íbar namor uore, toi kessú bái ende mane ken active goríyene ham gorér. Gorér de ki gorér, ki no gorér, beggín añára zani, tuáñra yó zano. Er group asé, maincé beggíne zane. Zani baade yó mane ken kiyé de hók hotá hoi félar, mane ken moris fure félar zagói, moris diye dik ói zagói. Kiyé hók hotá no hoó, misá hotá yó no hoó, nizam mari fúni táke. Ar kessú manúic asé de misá iyanor uore level lagaiyene mane ken misá hotá hoó táke. Hakikot ARSA nai, ARSA-r nam loi baade kessú Bangladecor maze gunda ganda ókkol loiyene mane ken thaim íba soler. Thaim íba óiye de mane ken Hár ekkán activities mani kán Rohingyar opposite bade, Rohingyar luskán bade, Rohingyar honó ekkán faida aijjó tolok goijjé de yó nái. Tuáñra añára beggúne zani. Toi ki hoilé Mog, ARSU, ARSA, Burma military, sairgúar hotá hoiddé eçé. Sairgúa teamor, sairgúa party, sairgúa group-or hotá hoiddé. Tétolla iín beggín details zanibálla zoruri. Ehón reason-ot, ehón kiyór buzi donot. Ehón mani ki Mondut kiyór. Ehónor age, 1 gonta age mani ki border-ot ki óiye. Ehónor age Nagpurot ki óiye. Bade folna bil, dosana bil, folna mura hoódde inot ki óiye. Iín 24 gonta, 24 gonta mani ki boiyéne hóbor lodde, hóbor dedde, contact gorí laikké de, íte bezane. Íte bezane. Ham gorédde íte eriya. Íte bezane. Tar mani kán, en manúic ókkol loi ene estátolla Saudi Arab ottú tái bái golla hotá hoiyé Busidongot. Ti fúinne de, ói, eilla fúinni, eilla guli madde abas fúinni, undi eilla moijjé buli hoór, mani kán uitará en iye, Borma dagi goi, Mog agi goi, ARSA goille goi, ARSA ye maijjé buli hoór, noile ARSA ye mani kán Bormar fúañti buli hoór, in bole hoódde hotá in loi ene tuáñra hotá hoódde in, beggín gollot buli aññí hoóir kut. Kiyólla? Aññí ei zin hotá hoi aiyír, in zanidde hoóidde, nazanile nohoiyúm. Toi iín beggín goltir hotá hoór, añárar WhatsApp group-or mazé. Toi ei goltir hotá zodi hoilé, toi gollot kiyó? Gollote ki goré? Luskán goré. Gollote ki goré? Mani maincóre mani luskán gorí bade, mani ferecán goré. Tétolla añárattí ehónor mazé zetarattí direct honóggua ei hamor loi ene relative nái de, Rohingya bái ókkol, baáre táhok bála, bútore táhok bála, hañsé táhok bála, dure táhok bála, honókkan zodi hane no fúnile, honókkan zodi mani kán suke no dehíle, onora añára goni félla, yián ehónor time no. Gone de, weapon gore de, ehónor time no, ehónor time óilde añárálla serious, añára ehón mani kán mazé así, ek dháke di óilde Borma, ar dháke di Mog. Toi kissú bái ende hoóde Mogor loi ene share goró, Mogor loi ene sáñt goró, Mogor loi ene contact goró, Mogor loi ene mane milo, eng hoódde bái eno asé. Hotá ibá thík, sóiyi, kiyólla Mog añárar fúañti táka foribó de ói. Lekin Mog táka foribó de añárar fúañti, añára Mogor fúañti táikkum de yián. Moge ta añárar fúañti tákon itaráiyo foribó, eng hoódde asé né, hoór né. Ítara hoódde Moge ki hoór? Mogor boro ye ki hoór? Yián fúnum fordde lamar ine no. Mogor boro zibá niki Thumin eng hoór, ar oinno mani kán party, poisa ókkolor mani kán boro ókkol asé ítara hoór, ítara hoódde iín Bangali. Aijjó mani kán añáráre Musolman uddá no hoór ítara. Ítara lekédde uddá aijjó Bangali. Toi ki hoilé, ítara loi milibálla añárattí hon takot asé? Takot asé de ítattí milibálla takot lage. Takot asé de íte daki ene milile mili fare. Toi takot asé de yián ekkán insánor dustur, zatte niki takot asé, íte ítar lamari inore daki ene íte no mile. Íte uitar loi milibó, fucáwala fucáwalar loi mile, elómdar elómdar loi mile, president president loi mile, prime minister prime minister mile, foreign minister foreign minister loi mile, foreign minister loi zai ene mani president mani hotá no. Yián ei rule iín insánor kanun iín zanibálla zoruri. Étolla añárattí Mogor loi ene borabor power takot nái de étolla Moge añárar loi honódin no milibó. Toi añára ke power takot aní no farir. Ei añára gonagonir zoriya, partyr zoriya, añárar egor zoriya, añárar deká thík óile mani kán zuban thík no, añárar zuban thík óile mani kán añárar mani kán ham thík no. Iínor zoriya mani kán añára ficcá así, aijjó ficcá así. Tétolla añí hoóidde, añí request goiddé, bái, ARSA mani kán Bormar loi mili giyé, Borma ARSAr loi mili giyé, hoódde ibá golti hotá hoódde añára. Ehón no, cámmot diyó hoi no fari, cámmot diyó óile yó óibo, yián hoi no fari. Lekin ibá gollot hotá, lekin ekkán yián sóiyi, ziín niki military ye uggúa kanun banai, hár zonottú mani kán military, decór mazé military mazé golom foribo hoódde kanun ibár uore military ye mani kán zobordosti gorí, fuain ókkol, añárar Busidongottí, Aikkafottí, Coktottí, Poktottí, Mibungottí, Monduttí, Rasidongottí, Pongnajuttí, eilla hár thoónottí mani Musolman asé de fara ókkolot, baade yó kemp ókkolottí uddá mani kán fuain loi training cíkka dedde asé, kiccú larái tarai ódde mani kán eçe fúañti larái gorédde yó asé. Yián de sóiyi hotá. Yián gollot no. Toi eçe Rohingya fuain zodi mani kán military fúañti sáñti zaiye, loi zaiye ne mani kán ítara training diye ne mani, ítarattú zaibar zaga nái. Añára Rohingya Arkanor zobinottí zaibálla rasta nái. Hókumotor military ziyán hoó yián no goille, mani kán ítara mair háibo, dóra háibo, fiça háibo, ziyól dibo. Iín óibo de. Tétolla buli ítara zatte ari no fari ene zom fora zaiye gorér asé, thík asé, ítarare bol do tuáñra. Thík asé, tuáñra ziyót asó, iyót tuáñra power zar dahát foijjé, eçe kiyá loiyé ne mani tuáñra power loi tuáñra añárar fuain ókkol kiccú cíkkok, beggín no moribo to. 500, 1000 zodi fuain óile, 1000 fuain no moribo. Indi zodi añárattú 1000 zodi 300 basi yó, Yián ekkán añárar koumor sámne asé de, aibó de, zindigit basi táibo de, ítaralla buli power no óibo né? Te añára baf ki, te mane ki ene cúñço cúñço bafi añára. Beci hañsa hañsa bafi. Ar kiyó zehen báñgi. Bútore asé de inore mane ki muhábbot zodi goille, añára Rohingya zin niki bútore asé ehón, itarare zodi muhábbot goré de óile, bilkul zuban añárar foti zong foribo, añárar deká foti zong foribo, añárar elomor maze, elomi hotá hon foribo, itarar unity ba takot aiyé de hotá hon foribo. Átiyar no táile to mane tara tíyai fare de illa group zehen añárattú bát banai don foribo, añára zate dure. Ehón añára ki hoi social mediar maze? Mogor takot en ói giyé de. To Moge aiccé de, Moge mane ki añára Rohingyar bostir maze ki goijjé hóbor asé né tuáñrattú? Mogor loi mili ókkolore hoidde. Mogor bála de hoidde, ókkolore hoidde. Hé? Ki goijjé itara? Itara maiyafuain dóri loi giyé goi. Tuáñra farattú 20 zon don foribo, en hoiyé de mane ki, itara hoódde añára farattú 20 zon en goi diyum. Ere farar maze asé de 80 zon, 80 gór. Tui 20 gór dile mattor ar, 20 gór dile zodi ar 8 gór óibo de, 20 gór óibo de, 8 gór óibo de mane ki, tuáñra mane ki yián sóiyi no goró, añárar fuain de, tuáñrar fuain keno do? Farar bútore mane ki nizor báiye báiye hoijja óibo, fosad óibo. Tétalla buli, toi itara hoódde thík asé mane ki, añára fottí górottú loi zo uggúa. Fottí górottú uggúa uggúa fua loi zo. Ehón Mogore en hoiyé. Toi Moge ki gorér? Fucá hárer, kidnap gorér, maiyafuain dóri loi zar. E hálotor maze itara to no hoódde mane ki, Bormar dhikka no hoódde, ei tuáñra Bormar no goillé añárar eçe aiyó. Tuáñra loi añára fúañti, tuáñra farar maze mane ki, en hoiyé na mane ki insánor surut loi, elomor sáte, itara añárar loi ene trade no gorér. Añára Rohingya loi trade no gorér. Itara añárare mane beci nozor cúñço loi mane ki dekér. Ór maze mane ki eçe Arkan Armyr átiyar dóijje de itara. Ór maze añárar eçe iye kolla hoódde. Kolla bade mane ki hotá no hoór, Bangali bade hotá no hoór, iyalot. Itara aijjó kiccú no hoór. Te sámne zai keéngori itara añárare mane ki Rohingya hoibo, de Musolman hoibo, ar mane keéngori añárare goribo, yián to añára bafi, yián or uore añára fásala gori. Yián or uore añára fásala gori, añárattú ki hon foribo, ki goron foribo. Tétalla hoidde bái, mane ki to añára bati tai gorile no óibo na. Fúno, hóbor lo, maa boinor hóbor lo, bái boinor hóbor lo, ar noujuwane ki gorer, in ho, it noujuwanor bol do, tuáñra no táiyo, fara félai, moille beggín no moriba. Beggín azi no zaiba goi. Fara félai zaiba goi, fara zaiba azi, añára azi ki goi, dur aiccí, añára azi ki goi. Añára fara iyan, añára bosti iyan, añára, ki bole, gór nai. Ye tuáñra illa no goijjo, añárar dhikka tuáñra no óiyo. Añára bara táiliyo. Añára lekin mane ki añára Arkanor zobinot así de illa no. To añára mane ki Arkanor zobinot asó de bála asó, iyettú no loijjo. Jim hái dóri táko. Ek farar maze 100 táile mane ki 90 zon morile 10 zon de mane ki fara iyan 10 zonor fara óibo. 10 zon asé de itarar fara óibo. Agor fara sári zaile goi, manúic azi zaibo goi, fara azi zaibo goi, zaga azi zaibo goi, mane nosol azi zaibo goi. Busin do, clip in goro, social media in release goro. Mane social media ze uggwá line ot thoi, uggwá line or maze e hotá in ho. Bol do, tagot do. Toi agor zodi illa gorit faille, asé de bútorolla tagot bonibo. Elom óibo tarattú, tarar himmot baribo. Ehón or maze mane ki agor himmot baribo zokte mane ki himmot añára hárai dir bati tai. To ham óibo ne? Ar mane ki, ar Bormar loi mili giyé goi. Asa. Agor Bormar loi mili giyé goi óile iyan to aró beci bála dekir. Kiyólla? Añárattú eddur tagot nai de, honó uggwá na Bormar loi ene se mukabela gori fella, na Mogor loi mukabela gori fella. Ehón itar añárattú boro tagot beci. Toi ikan gom goribo. Faijja do mili ene farar noujuwan okkol beggín mili, ehón time aiccé farar noujuwan okkol mili ene mane ki, Arkan Salvation Army sáth diye mane Bormar loi mili itarare halas goro. Agor itara zodi mane ki elle itara sáth diye óile, itarar loi mili, itarar halas goro. Añára to ekzone gori, añárar goribálla eram nai añárattú. Eddur tagot nai. Ziyán positive ó, iyán na hotá hoiyum añára. Añára zai zai negative hoi hoi, negative hoi hoi, añárar bútore, ei itara asar, ei itara ar sure, uitara mane ki en de, uite Bormattí de, ite Mogottí de, en goitte goitte, bák goitte goitte mane ki añára eçe bágor maze mane ki halas ói zaingoi no ne. Fura zaingoi no ne. Fura zaingoi no ne. Dekír no ne añára sukor sámne. Sámne sámne dekír no ne. Hé, sukor nozorot dekír no ne. Dekí baade yó, fúni baade yó, baade. Agor zodi hotábattar hoi no zanile, báfi no zanile, halotor buzi no zanile, itatte hotá no hon sa. Tatte hotá no hon sa, social mediat audience, public ókkolor. Agor zodi báfi faille, knowledge iyan tákile, elóm iyanor maze kessú invest goijjé de óile, gorí aiccé de adot tákile, buzí faille, hálotore, baade zaiyéne mane ki nizor koumore social mediat audience ókkol fúnibálla, baade hotá hoile Kiccú koumor faida óile, yián mani ki ajer, íballa yó bála, hoiyalla yó bála, fúnoiyalla yó bála. Eilla buli añí buzí, aijja kilif yián mani ki eçé hotá hoiddé. Eçé hotá añára social mediar mazé hotá no hoiddé yó deri ór. Tar hono gurufot hono hotá no hoór, guruf to bout asé. Tái All Rohingya Scholar gurufor membar ókkolore beca beci mani ki añí cúkuriya gorír. Te hás gorí mani ki añí kilif diyé de yiánore fúni faribálla, fúnibálla buli tuáñra kucíc goríba, request gorír, fúni só. Tarfore eçé zodi mani golti óile yó hoi aiccó, yiánore sámne zai yiáne golti no óibálla buli añí incállah kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan guruf lombor 1 ot mazé mor báiyain. Eçé hás gorí abas tula no za de kiyólla, homor mazé tinnúa maincóttu abas aá foribó, yar baade abas tula za de gorónor bútore uwá. Noóile kiyá hotá zodi ekkán misá hotá hoói de tákile hácoror kiyamotor mazé zuab diya foribó, koumor faida gorí no faille luksán no gorá foribó. Ar zetún báiyain Rohingya Muslim of Arakan gurufor mazé zetún murubbi ókkol zukore fukore hábor de asó, onorá bout báiyain lainor mazé tákiba ya. Homor mazé 20 zon manúic lainot tákiba. Yián abas lama zadde, ziyán niki Mondu Feçanfuru asé. Feçanfurut mazé ARSA-re mataiyóre Mog bagi gólai eri baade, Bormar zalem córkar gólai eri baade, Feçanfurut mazé ARSA-re bát dibálla, ARSA-re meemandari goríbálla, onoráre Feçanfurut mazé zodi matat dói tákile, tuáñra ARSA-r báiyaindilla zodi Feçanfurut mazé goru zorai dói tákile, meemandari goríbálla zodi dhake dói tákile, Feçanfuru hóde yiánor mazé onorá ARSA Ali Yokinor báiyain bilkúl gólibálla, aibálla entezar no goríba. Yián onoráre fura koumolla buli abas diya zadde. Ziyán niki Mondur uttore Feçanfuru asé, Feçanfurut mazé goru zoraibó, yar baade tuáñráre meemandari goríbou, beca beci koumor ham gorér buli hoói, Bormar Mog bagile larái gorér buli hoói, ziyán niki Feçanfurut mazé tuáñra ARSA Ali Yokinolla goru zoraibó, mela goríbou, tóile eçé agottún Mog bagi gólai lakibó. Mog bagi gólai lakonor baade ARSA beggúnore bátor dawot di baade Mondu Feçanfuruttún ARSA beggúnore dóra dibálla ítara mocora ibá beca beci lamba goijjé de dehá zar. Hás gorí ziyán niki añárattún Tennafor elakar mazé maa boinaindor kemp asé, Zadimurattún, Waikkongóttún, Kutufalongottún, tin zagattún abas aiccé, yiánolla buli onoráre abas yián fúnai diya zadde. Mondur uttore Feçanfuru ziyán asé, Feçanfurur birisor uore, fulor uore no uçíba. Fulor nisottún Mog bagi tákibo, yián kiyal rakíba. Feçanfurut mazé Mog bagi gólai baade tuáñráre bátor dawot dibo de ARSA Ali Yokinor báiyaindóre. Feçanfurut mazé zibá ful asé buli hoór, fulor uore uottún manúic bói táibo, nisottún Mog bagi tákibo de, yián zanai diyé, e hotalla hoóidde Mondur uttore Feçanfurut mazé Mog bagi gólai eri baade ARSA ye larái gorédde eén hoóiyoré, ARSA ye beca beci meénnot gorér buli hoói, Mondu Feçanfurur maincé ARSA lla bát goríbo goru zoráiyoré. Onorá Allar waste maa boinaindóre síyon no goijjó, maa boinaindóre etim no banaiyó, onorá no háile mori no zaibá goi. ARSA r báiyaindóre hoó zar, Mondu Feçanfurur mazé Mog bagi gólai eribó, yar baade tuáñrare hánar dawot diyóre dóra dibálla bóliyoré, Mondu Feçanfurur maincé beca beci lamba mocora goijjé Bormar zalem córkar ókkol loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Jawhar wa, here táikke de wa, here bung, tu bung táigiyoi, forigiyoi de diri, te hín fuainde loi aré kélar wa bung uggúa. Te here maa baf hede no dekó wa. Kélar mazé ekkuwar ma bung iba furi, fua duwa morigiyoi de mamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Ibrahim. Añár uggúa sóñço báiye añáre aijja ekkán ki diyé, information diyé de, Añár báiyo añár górot gil de héçe, tóile añár báiye deikké de, hodún Mog bagiré, añárar hodún faijja abboijja farar maincé, ítararé bát adde mani hána fúina adde de híyan añár báiye deikké bóliyoré añáre zanaiyé. Ar añár báiye hé mamala híin deikíyoré añár báiye ar górot no tíyaiyóre nizamor mazé góttu neeliyoré aigiyé bóliyoré añáre hotágan hoiyé. Ar ekkán hotá óilde, ítara beggúne faijja ókkolói Dháke bazare asé de ítara bóle mocora gorédde, añára Alikinor fuaindóre ítara dóri dibou bóliyoré ítara beggúne bóle mocora yían gorér. Hár uggúa báiyor hañsé Arkan Zindabad gurúfor báiyaindór hañsé ekkán, aññí ar honó request nái, ekkán request añár, furafuri añár hotágan, zedukkún báiyainde Arkanor mazé ki gorér, tará zedukkún hoctho gorér, tarár hañsé foijjontoyóre añár hotágan tuáñra foóñsai diba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Monro óde zaga yíanor mazé uggúa manúicoré, bagi, Mog bagi loi zaiyóre bicí, bicí mairdór gorér, mari félai mori zaibói manúiccúa, no basibóu fán lager. Biyúr mazé manúiccúa bídiyo mari há, bídiyo óilde saikil, saikil mazé mani tuili endilla lagaiyóre mani tin sakka banaiyóre saikil mari há diyé gorib manúic hoda. Toi íba rastar hañsé ma raikké dé eçé biyúr mazé onor mani nicá hái bade Mog bagir fua duwá aiyóre saikilgán íbar giyar mazé, íbar bídiyor mazé aiyóre mari diyé gái. Mari donor baujud zaiyóre fuain gáyel ói bade yar badottú zaiyóre Mog bagir boro ókkol aái bade, cót háñsa háñsi aái bade fara yíanor mazé bicí ocánti goijjé, mani, biyú lota diya. Tar bade zaiyóre aziya manúiccúare lugiyó dóriyoré loi zai bade bicí dóra mairdór bicí gorér. Toi onorár, dóro na, ei manúiccúa basibó né no basibó honikka cin gorí no farór, aij foijjonto fiçat asé. Toi fiçettú guzori guzoriyoré tará hoódde hondilla hoilé, yían tuáñrar dec né, tuáñrar dec, tuáñra gorba dhílla táko na, endilla hoi hoi guzori guzori, endilla hoi hoiyóre fiçer taráre. Tar bade zaiyóre onor, dóro na, eçé, ítarar boro ókkol aái bade, foilla manúiccúare nizor farattú niyala diya baiyé dé. Ítara hoódde añárattú zudi farar mazé góla foredde óile añára fara fura di félaiyum. Cót háñsa háñsi endilla aái bade, átiyar dóriyóre endilla dók lagai manúiccúare taráre aziya gosá diya foijjé. Bicí marer, bicí mairdór gorér, ekka gorí dua goijjó báiyain. Koumor uore yían ekka tulí dórilam de, beggúne zani fara fán. Mamrura hoóde zaga yían, ma Aling fara, farar nam óilde Aling fara. Ji, assalamu alaikum warahmatullah báiyain.